وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنت الوجوه لجلال جبروته. الحمد لله، الحمد لله الذي خشعت الأصوات لإذم ملكوته. وصل اللهم على سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. يا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Moxo bare ɲe moxo xeebuma bare jaxangolu fanan bolu fanan konton na awa xeebuyi xanbi umma malan ye firiyande nan ye k'i to a sosoxuy bɛlɛxɛma sosoxuy bɛlɛxɛma mun fera ba xuyi naxan ye ki ala nan xuy birin mema. Donc ara kelexe nana malako bare ɲe naxe fammu mo xa ye xuy me malako i fanga je xuy fahamu awa maseɲi naxan na moxo yira to ala ko a xa findi birin mu nafan sera moxo mu na be yete maseɲi bɛlɛxɛ xama de na londi ɲan mu na moxo yira moxo naxan masenma ala xa londi fi moxo ma ala ma fi moxo ma ala naxa moxo findi mixira naxan findi ma yete masen lara. Donc moxo na ne be ala ko moxo xa misili me ra fahamu fera naxan findi ma birin mu nafan sera. Donc moxo na be nanan ma wo ma to na de ba to wala xa de zakke nan na fenxe nan naki azakat a fe naxan na zakke kui Alhaji Usman nabe awa a fama nan de tagira bade misilime be ala ko misilime xa fahamu a mixi na men sali fe naxan na misilime a kui xemuna kolon ande de xoroxo zakatu fe nara fe xoroxo nara diine kui ala yati na yamari ti xara. Donc misilime ya pilier suli naxan na misilime ya kui di zakati na na pilier suli nan kui. Donc namuna mo bade diine kui moxo na be na malanɲi nan mato awa hayto mu waɲɔgɔn kuyama ba moxo tan ma ye kuya xa bera kono moxa lonnila ustage na be hayto na ye katame xa misilime ra fahamu sera naxan fini ma biri munafan sera. Donc voilà, on na foloma taarifu zakat nan ma o ma sosoxo i naxa yakke araboxi a zakat fe naxe gbakuxo nera Alhaji Usman fama ne nan tagira bade wonbe ala xa won findi a melara ala xe a darsi naxan fife won mato a xa won munafan. Donc nanara taarifu zakat. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، وكشف الله عز وجل به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فكما ذكر أخونا أستاذ جعفر فوفن، إن شاء الله سندخل في بعض المسائل إن شاء الله التي تتعلق بالزكاة. فالزكاة حكمها كثيرة ولها مسائل عديدة، لكن كما قال بعض أهل العلم سنكتفي بالأهم عن المهم إن شاء الله. ومن هذه المسائل كما بدأ بتعريف الزكاة. ما هي الزكاة لغة واصطلاحا؟ الزكاة لغة عرفها العلماء أنها الزيادة والنماء، الزيادة والنماء، زكى الزرع إذا نما، هذه لغة. أما اصطلاحا أي شرعا هي عبارة عن حق مضروبة في المال الذي بلغ نصابا معينة بشروط مخصوصة لطائفة مخصوصة، وهي طهرة أيضا للعبد وتزكية لنفسه، لقول الله تبارك وتعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. على تنتخم بي mange naxanji occasion fi wumma wonga no wonyengide di wakati kuyi wonna wakati naxan kuyi anu wakati he dangi ana fama mu xarigede wakati ne xera ha fonisiriyara mubara barin ye birun xonton salxan be ala xa xeram alayhi salatu wassalam alo nga hakirama sen kina amma mihi naxan nu doxo ka wandi nadera ay tan wama itana masenfe nta mane xaxili naxan xura birin be nomu nomi hibe puisque mihi mu doxo ma mihi ya to dera itan fa fala ay iyete masen nan fen fe menni mihi mamu alha kitabu kharamma imu sesse soto alha kitabu ki tonera fo riya'u arriya'u naxan falaxe ay waliyora ba hafini riya'u na birin bar findi khubera tone yo mabe tone yo muna kui itan nusa qur'an khara ina hadisi khara ina fi bin khara itan musa sesse tongo fono riya'u alima. C'est pour cela itan mi modèle khaqli munana puisque. Puisque mura'i an hambir na bama tone yo mabe, c'est-à-dire yete masenyi mi hina han walma yete masenyi ra an hambir na bama hala tongo fe 24 heures sur 24 heures walfe alabe a walfe yete masenyi ra salfe na sunfe no kono yete masenyi nara tone yo mabe hami hina han sa ala ha kitabu ya qaran ina har yanna mahankuti me ina ha jahannama mahankuti me ina ha maronyon kifan yemato ita musa sis tongo sono fon na han maronye muna na hambe akolo on na fala mane nomi khakhli munana ala hawlan sawaba ma me gbegba fala mane wonna wakati na hamma a wen fe mi hebe ya kosi ma mema puisque mi hiyo muna na hamma kulbira kulu mi he tarfini kono afala mi hebe te munde itege mihinde ama mema no fama findide a memara awa aya mori suku dan fe mi hira inyo do mi hina an khafi ala naka o khafa mi hebe e khame te munde de fama kanda de kono hayta musa me alima aljama lo me bel khati mo tamma aljama lo mi hima khor na hamma me fe dunya ba dunya ki be ina ma khorin aljama lo khay kan man sa mun fere mu raba amana ma kolon kar man sa ma fala mo be hala fala mana ba ma me kono fa ha bel khati ma puisque konto fil mi hi ab hinan tum fe man hanna so man konto fil ilira awa itan nakatin hatan ma mema itan ka sono ilira aha afala tariya sababu ira zakke alo nga hakiriya masen kin hamma misilmi ya kui akolon kinara hala afala siyo be zakke halima su détail ko aha kui abara akolon tay wa mise fala fi iwa masen ham fala fi mis miana na fimma min ham bara khi firin isa annaba misilmi tagi kono hato tamunde na fala ma ta'rifu zakat ma zakke min sena zakkera puisque won buhi gbegbe toma won na wakati hamma e londe khilima yete kamma talibina na motanna londe fenye mugu londile ha ma seyine e gbelen fe kono mugu mihinde toma ne mu londi fenye ha sankiri luti yati ireli khsinde kono wa mo wen fe qur'an na complet birin kui nga hakirin ga khuyet kan khuyira ga khuyi ha algamara algama mulugi ha alo duniye ina ham fala mai ha kolon sinde imi hi toma anoma mon de falade ina ma khol jimmo bunyima définition ma ama kolo itan waye masena mano ke mun hankolo ina ga so détail ku kitiyo détail ku didi ne ke afalu imuno kiti détail i détail fife kiti na ku imuno mo yati bunyi kolo alamma ne hamo kolo sinde. C'est pour cela ina ham birin falama a birin bulem ma jimo namma kono hayma bunyi kolo anoma fini de big balura i balura sarti bore famma az-zakat khuyra sinde alo nafra ke na hamma min sena zakkera haymu ala yatkanna ha wombe wala taqfu ma laysa laka bihi ilm ina khabira sisse fokhra na londi milira.